Aquarium mental. L'eau sage s'est enclose dans des cloisons de verre. Tout le monde, lui, soit plus vague et plus lente. Elle est tiède, et nul vent glacial ne l'aère. Rien d'autre ne se mire en ces miroirs sans teint, où, seule, elle se fait l'effet d'être plus vaste et de se prolonger soi-même à l'infini. D'être recluse, elle s'épure, devient chaste, et son sort, celui du verre, s'est uni, pour n'être qu'ainsi qu'un seul sommeil moiré de rêve. Eau de l'aquarium, nuit glauque, clair-obscur, passe la pensée en apparence brève, comme les ombres d'un grand arbre sur un mur. Tout est songe, tout est solitude et silence, parmi l'aquarium, pur d'avoir renoncé. Et même le soleil, de son dur coup de lance, ne fait plus de blessure à son cristal foncé. L'eau désormais est tout au jeu des poissons calmes, éventant son repos de leurs muettes palmes. L'eau désormais est tout aux pensifs végétaux, dont l'essor volontiers captif se ramifie, qui, la brodant comme de rêve, sont sa vie intérieure et sont ses canevas mentaux. Et, riche ainsi pour s'être enclose, l'eau s'écoute à travers les poissons et les herbages verts. Elle est fermée au monde et se possède de tout, et nul vent ne détruit son fragile univers. L'aquarium où le regard descend et plonge, les voir toute l'eau, non plus en horizon, mais dans sa profondeur, son infini de songes. Sa vie intérieure est nue sous la cloison. Ah, plus la même, et tout autre qu'à la surface. D'ordinaire l'eau veille, horizontale, au loin. On la dirait vouée à ce seul subtil soin d'être impressionnable au vent léger qui passe, de ne vouloir qu'être un clavier pour les roseaux, et ne vouloir qu'être un hamac pour les oiseaux, grâce aux mailles que font les branches réfléchies, et ne vouloir qu'être un miroir silencieux, où les étoiles sont tout à coup élargies, et surtout ne vouloir, dans son calme aux cieux, que s'orner de reflets de couleurs accueillies, phare délayé du visage des Ophélies. Vains jeux. Ils sont la vie apparente de l'eau, une identité sainte, un vague maquillage. Mais dans l'aquarium s'assagit l'ovalage qui s'isole parmi des moires en halo. Le mystère est tenu, qu'on ne soupçonnait guère. C'est l'âme enfin de l'eau qui se dévoile ici. Fourmillement fiévreuse le cristal transi. Zones où de gluants monstres se font la guerre. Végétation fine, herbe, perles, lueur, écoute le poisson doucement remueur, égraillé supportant quelques roses actinies, dont on ne sait si c'est un sexe ou un bijou. Mais ces bulles sont un but, venant de si doux, dont se constelle et se brode l'eau trop unie, comme s'il y tombait un chapelet d'argent. Ah, tout ce que le glauque aquarium en chasse. Ici l'eau n'est pas toute la vie en surface, à n'être qu'un écran de cils s'imageant. La voici recueillie en sa maison de verre, aimant plus que ce qui, dans elle, verdoie, air, il lui fait au-dedans un univers meilleur. Ainsi mon âme, seule et que rien n'influence. Elle est, comme en du verre, enclose en du silence, toute vouée à son spectacle intérieur, à sa sorte de vie intime et sous-marine, où des rêves ont lui dans l'eau toute argentine, et que
fait alors la vie? Mais qu'est-ce encore? Ces reflets de surface, éphémères décors. Ophélie a laissé sombrer à pic ses notes, qui se sont peu à peu tout à fait dénouées. Ses yeux ouverts sur l'eau sont comme deux stigmates. Ses mains pâles sont si tristement échouées. Pourtant elle sourit, sentant sur son épaule ruisseler tout à coup sa chevelure immense, qui la fait ressembler au mirage d'un saule. Suis-je ou ne suis-je pas? De songer sa démence. Les cheveux d'Ophélie envahissent l'eau grise. Tumulte inextricable, sa tête s'éprise. Est-ce le lin d'un champ? Est-ce sa chevelure? L'embrouillard mini-vert qui rouille autour d'elle. Ophélie tonnée a tâché de conclure. Suis-je ou ne suis-je pas? Songe-t-elle, fidèle au souvenir des mots d'Hamlet, Seigneur volage. Ses cheveux maintenant se nouent comme un feuillage qui jusqu'au bout de l'eau, sans fin, se ramifie. Ophélie est trop morte, elle se liquéfie. Les bagues ont quitté ses mains devenant nulles. Ses derniers pleurs à la surface font des bulles. Ses beaux yeux, délogés des chairs qui sont finis, survivent seuls, au fond, comme deux actinies. Et ses cheveux verdis, dont la masse persiste, dans les herbes aquatiques qui leur ressemblent, sont si dénaturés d'avoir trempé qu'ils semblent un fouillis végétal issu de cette eau triste. L'aquarium est si bleuâtre, si lunaire. Fenêtre d'infini, s'ouvrant sur quel jardin? Miroir d'éternité dont le ciel est le teint. Jusqu'où s'approfondit cette eau visionnaire? Et jusqu'à quel recul va-t-elle prolongeant son azur ventilé par des frissons d'argent? C'est comme une atmosphère en fleurs de serre chaude. De temps en temps, dans le silence, l'eau se brode du passage d'un lent poisson entreperçu, qui vient, oblique, part, se fond, devient fluide. Fusain avait effacé sur l'écran qui se vide et bouge d'un dessin morné sur un tissu. Car le poisson s'estompe, entre dans une brume, pâlit de plus en plus, devient presque posthume, traînant comme des avirons émaciés ces nageoires qui sont déjà tout incolores. Départ sans nul sillage, avec peine et pied, comme celui des étoiles dans les aurores. Quel charme amer ont les choses qui vont finir. Et n'est-ce pas, selon Poisson, une pensée dont notre âme c'était un moment nuancé, et qui fuit et qui n'est déjà qu'un souvenir? Mon âme s'ouvert et si bien à l'abri. Toute elle s'appartient dans l'atmosphère enclose. Ce qu'elle avait de livres, de vases, d'épouses, le cristal contigu n'en est plus assombri.
transparence de l'âme et du verre complice, que nul désir n'atteint, qu'aucun émoi ne plisse. Mon âme s'est fermée, limitée à soi, et, n'ayant pas voulu se mêler à la vie, s'en épure et de plus en plus se clarifie. Âme déjà fluide où cesse tout émoi, mon âme est devenue aquatique et lunaire. Elle est toute fraîcheur, elle est toute clarté, et je vis comme si mon âme avait été de la lune et de l'eau qu'on aurait mis sous verre. Quel léthargique aquarium somnolait là, entre les agressifs blocs d'ombre d'une grotte, d'un verre fluide à qui du songe se mêla. Couleur glauque d'un puits où toute l'aube flotte, ou d'un miroir perdu qu'on heurte au fond d'un bois, et dans lequel tous les feuillages aboutissent. Aquarium en fièvre, aux muettes parois, où des brumes sans cesse et des tulles se tissent. Alors ce sont soudain des obscurcissements, puis c'est une éclaircie de brusque trouée, ainsi dans les miroirs et dans les yeux stagnants. Et les pâles cloisons sont un peu tatouées par les herbes et les poissons, les images. C'est l'instant du prestige, et moi de l'eau recluse. Est-ce que c'est du clair de lune qui s'infuse? Toute une vie occulte y prend un bain d'argent, dans l'enchevêtrement silencieux d'un saule qui serait tout entier entré parmi ces tout. Remuement incessant comme dans un cerveau. Clarté éterne d'éclipse et d'un minuit du pôle. On voit se dérouler des limbes, dirait-on, comme si ces poissons, ces herbages, ces pierres n'étaient autres que quelques âmes prisonnières qui, captives du verre, attendent leur pardon. Des âmes s'épurant comme à demi-damnées, dans ce bassin opaque où s'exila leur sort, lieu qui n'est plus la vie, qui n'est pas la mort. Des âmes expiant et qui sont condamnées à n'être ainsi qu'un minéral, qu'un végétal, qu'un poisson aveugle en ce muet cristal. Et l'on voit chavirer ces âmes somnambules, s'évertuant sans cesse à se sauver un peu de leur forme aviliant cet abîme bleu. Combat obscur. Et ces intermittentes bulles qui faufilent de lentes gouttes d'eau sans pli ne sont-ce pas des pleurs, rosés expiatoires, des âmes qui font là comme leur purgatoire, larmes montant la surface de l'oubli. L'aquarium, toujours frissonnant, est étrange, avec son eau qu'on ne sait quoi ride et dérange, et qui se crispe au moins d'un éveil de poisson, que des yeux qu'en passant nous posâmes sur elle, et de savoir un peu de ce que nous pensons. On dirait que toujours quelque chose chancelle dans cette eau sensitive au silence ambigu. Eau de l'aquarium et qui, glauque, se limite par des cloisons qui sont un palais exigu. Mais la verre est assez glauque pour qu'il limite. Ainsi l'eau, confondue avec lui, se recule dans un leurre équivoque où chacun s'est accru. Aquarium troublant, limbe et crépuscule, songe vague et visqueux qu'on craindrait de voir rire. État intermédiaire qu'aucun ne discerne, aquarium est-il parfois tout endormi? Et voici qu'une bulle expire. Il a frémi, et, la larme étant morte, une moire la cerne. L'aquarium est-il parfois tout éveillé? Il fait plutôt songer alors au somnambule, car, malgré le frisson des poissons et des bulles, et
des herbes qui dans son silence ont grouillé. On le sent étranger à cette vie occulte, à ce qui, dans l'eau claire, en ténèbres se sculpte, comme si ce n'était qu'un cauchemar bénin, et des rêves dont, sans le savoir, il s'image, symbole de notre âme et du sommeil humain, où toujours quelques songes errent, fleuris ou nagent. Dans l'aquarium clos songent les actinies, anémones de mer, sensitives de l'eau. Les moires peu à peu se sont tout aplanies, qui tout à l'heure s'arrondissaient en halo, à l'endroit qu'a blessé quelques nageoires en fuite. Le silence renaît et plus rien ne s'ébruite, dans le bassin peuplé de formes en arrêt. Alors, dans l'eau sans nul frisson, les actinies s'ouvrent, comme une bouche au baiser s'ouvrirait, fardant de rose un peu leur corolle blêmie, mais sensible encore comme une plaie en fleurs. Car le moindre nouvel éveil de nageoire les rétracte aussitôt parmi l'eau qui se moire, encore que le poisson soit doucement frôleur. Et les voilà toutes recloses, racornies, toutes tristes comme une bouche après l'adieu. Or nous avons aussi dans nous des actinies, rêves craintifs qui se déplient parfois un peu, jardin embryonnaire et comme sous-marin, fleurs rares n'émergeant que dans la solitude, bijoux dont le silence entr'ouvre seul l'écrin. Mais combien brefs, ces beaux instants de plénitude, qui sont le prix du calme et du renoncement. Car voici toujours les nageoires bannies d'un rêve trop profane aux louches glissements, qui crispe l'eau de l'âme et clôt les actinies. L'aquarium d'abord ne semble pas vivant, inhabité comme un miroir dans un couvent, crépuscule où toujours se reforme une brume. Il dort si pâlement qu'on le croirait posthume, que les reflets noirs qui viennent et s'en vont ne sont qu'ombres sans but sur un lit mortuaire et jets furtifs de veilleuse sur le plafond. Pourtant dans l'eau, de temps en temps, quelque chose erre, circule, se déplie ou bouge obliquement. Les frissons lumineux crispent cette eau qui mue, tel les spasmes de lumière du diamant. Un poisson sombre ondule, une herbe en deuil remue. Le sable mou du fond s'éboule comme si c'était le sablier bouleversé de l'heure. Et quelquefois aussi, sur le cristal transi, un monstre flasque, en trouble imagerie, affleure. Cependant que l'eau souffre en paraissant dormir, et sans passer dans sa morose léthargie, mille ombres dont elle ne cesse de frémir, qui font de sa surface une plaie élargie. Or n'est-ce pas l'image du sommeil humain, où, dans l'eau du cerveau qu'on croit vide et nu, des rêves sous-marins sont sans cesse en chemin? Ah, cette vie occulte, et qui se continue. Quel aquarium glauque apparaît à la mémoire, en qui les souvenirs, les rêves, le passé émergent par moments d'un clair-obscur glacé, clairière d'une grotte en deuil, liquide armoire dont les panneaux ont des ombres pour bas-relief
qui conserve en elle un peu de notre vie. Un mort qu'on retrouve en scintillement, bref, collier perdu, avec une perle surtifie, et nos espoirs mués en minéraux pensifs. Nos efforts devenus des pharèques convulsifs, telle bouche changée en coquillage inerte, et tel péché comme un poisson qui bouge au fond. Comment redevenir la mémoire déserte? Mais sans cesse, ces mouglissements la défont et rouvrent une plaie au fil de la mémoire. Sans cesse, le passé, fait d'ombre, reparaît dans le repos de la mémoire qui s'en moire. C'est comme si toujours quelque chose y mourait, qui a retrouvé un fantôme d'ancienne joie, le spectre d'une rose ou l'écho d'une voix, c'est lui voir mourir presque une seconde fois. Ah, tout ce qui subsiste en nous grouille et le voit, tout ce qui reparaît d'un temps qu'on oubliait, déjà si loin, mais qui soudain dans nous remue. Frôlement, frisson noir et feuillage inquiet. Ah, ne jamais pouvoir redevenir l'eau nue, toujours sentir dans l'eau lasse renaître un pli, et quelque forme errante, une ombre fugitive, être l'inexorable empêcheuse d'oubli. Aquarium humain, mémoire sensitive, douleur quotidienne entre des vers clos, survivance de peine un peu somnambulique, comme si dans la chasse à la grêle relique, on sentait, en baisant la vitre, souffrir l'os. L'aquarium prend en pitié les autres eaux. Le ruisseau se déchire encore en la vallée, au râpé aux cailloux sans cesse en allée, comme en fuite, portant les glaives des roseaux, ces glaives de douleur du cœur de l'eau docile. Le fleuve aussi s'exalte et se fatigue en vain à s'élargir, déjà plus humain que divin. Hélas, car tout son songe intérieur vacille de porter des vaisseaux, de réfléchir des tours et d'être au gré de l'heure en ces vastes détours. Même l'eau du canal n'est pas assez recluse, trop impressionnable aux nuages, au vent, au jeu de s'argenter parfois quelque écluse qui le fait blanc comme les cygnes l'énervant. L'eau du jet d'eau surtout est trop impatiente de se grandir, de se lever comme un cimier, comme un beau vol de colombe qui s'oriente et que la lune attire en son clair colombier. Ah, c'est l'heure du ciel lointain et de la lune, car le jet d'eau retombe en plumes, une à une. C'est chaque fois dans la vasque comme une mort, comme un deuil blanc qui s'est mis à tiquer sur nage. Plus de reflets, l'eau trouble est pleine de carnage, triste aboutissement d'un orgueilleux effort, quand il était facile et suave pour elle d'être visionnaire en restant naturel. La mer aussi, qui voulut trop, souffre. Elle geint de se briser aux rocs aigus des promontoires, flots opaques et gris comme un jour de Toussaint, flux incessants et qu'on dirait expiatoires, sans cesse labourés par le vent et l'éclair, sans cesse fatigués par les vaisseaux véloces. Mer infinie en qui se fanent un trésor clair, perles, coraux et tous ces beaux écrins de noces, richesse intérieure, orfèvrerie en feu, dont trop vouée à vivre, elle a joué si peu. L'aquarium les plaint, toutes ces eaux vassales que la vie intéresse et si associant, tandis que lui, de son seul songe, est conscient. Il n'a pas d'autre but que ses fêtes mentales et l'anoblissement de l'univers qu'il est.
haut de l'aquarium dont la pâleur miroite. C'est comme si du clair de lune se gelait, car dans le verre elle s'éclose et se tient couette, moins en souci des vains reflets du réel que d'être ainsi quelque mystère qui scintille, et de réaliser ce qu'elle a d'éternel, avec l'orgueil un peu triste d'être inutile.